Merhaba, veteriner hekim Gizem Taktak ben. Bugün sizlerle kedilerde kan nakli ve kan alımı ile ilgili bir video paylaşacağız. Kedilerde tam 3 tip kan grubu var. Tip A, tip B ve tip A ve B olarak. Bizim kliniğimizde iklim ve sarı şeker tip A grubu, Tommy de tip B grubu. Videomuzda iklimden kan aldık. Şimdi onu izleyeceksiniz. İyi seyirler. Uygun anestezik yöntemle genel anesteziye aldığımız kedimizi vena jugularis'i burada gözüküyor. Buradan kanımızı alacağız. Kelebek kateter kullanıyoruz biz. Bu açık tip kan alma yöntemi. Normalde yurt dışında kapalı sistem, kediler için özel kan alma serumları var, düzenekleri var. Bizim ülkemizde maalesef yok. Bu yöntemle alıyoruz. Ya da pediatrik kan alma serum torbalarını kullanabilirsiniz. Biz bu yöntemi kullanıyoruz. Anestezi yöntemi olarak direkt izofloran yöntemini kullandık. Kitaplarda daha çok direkt izofloran yöntemiyle kan almayı uygun görüyor kedilerde. Hiçbir problem yaşamıyoruz. Birazcık halüsinasyon görmesi neden oluyor fakat bir sıkıntı yaşanmıyor. Şimdi diğer arkadaşımız da kanı buraya boşalttı. Hemen bunu uygun bir şekilde eliyle periyodik hareketlerle mutlaka döndürmesi gerekiyor. 70 cc kan şu anda alıcısına gitmek için yola çıkıyor. Kan naklinden 15-20 dakika sonra sarı şeker gayet sağlıklı. İzofren anestezisinden kolayca çıktı. Şimdi de birazcık yemek veriyoruz. Kanımız da hazır gitmek için bekliyor.